Kötturinn sem dreymdi að vera hestur kennsla í samkennd, sjálfsvirðingu og fegurð fjölbreytileikans. Miguel lítil gul kettlingur sem endar fyrir tilviljun í hesthúsi. Þar hittir hann Mats, góðhjartan hund, Lami, vitra og móðurlega hrissu, auk hóps dýra sem jafn ólík og þau dásamleg. Saman deila þau leikjum, venjum og áskorunum, en umfram allt læra þau ást, vináttu og sjálfsvirðingu. Þegar Miguel horfir í Poll og uppgötvar hversu öðruvísi hann hefst innri ferð til að skilja hver hann raunverulega Þökk sé hlýjunni í hesthúsinu og ástúð nýrra vina lærir hann að sönn styrkur sprettur af því að elska sjálfan sig og treysta því sem gerir hann einstakan. Hjartahlý saga sem miðlar tímalausum boðskap sjálfsmynd, sjálfsvirðingu og ómetanlegt gildi hvers einasta veru. Í gegnum ljúf ævintýri Miguels, litla kettlingsins með stóra hjartað, börn hvött til að faðma hver þau og meta mismunina hjá öðrum. Sögð með mildi og einfaldleika minnir þessi saga okkur á að hamingja kemur ekki af því að bera okkur saman við aðra, heldur af því að viðurkenna eigið. Kötturinn sem dreymdi að vera hestur, saga full af mildi sem eins og einn lesandi sagði því ber í sér mýkt kattar, göfgi hests og töfra bóndabæjarins, heillandi frásögn vináttu og sjálfsvirðingu. Fullkomin til að lesa og deila með fjölskyldunni.